Bilgin Olsun kanalından herkese selam. Bu videomuzda sadece erkeklerin değil, kadınların da kabusu olan horlamadan ve horlama problemlerinizi nasıl aşabileceğinizi anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Horlayan kişi uyku bölünmeleri yaşar ve uykusunu tam alamadığından dinlenemez. Bu da ertesi gün bitkinliğe, verimsizliğe, başarısızlığa, konsantrasyon bozukluğuna ve kazalara neden olur. Şimdi gelin horlamayı engellemek için alınabilecek basit önlemleri sıralayalım. 1. Akşam yemeklerinde hafif ve erken yiyin. Hafif, az ve uyku saatinden en az 3-4 saat önce yiyin. Yatmadan önce atıştırmayı da bırakın ki yatağa girerken mideniz boş olsun. Az yemek ve boş mide horlamayı engeller. 2. Kilo verin. Kilonuz normalden fazla ise rejim ve sporla kilo verin. Her gün en az 30 dakika açık havada yürüyüş yapın. Bu aktivite uyku kalitenizi arttıracak ve nefes yolunuzu açacaktır. 3. Solunum yolu enfeksiyonlarını ciddiye alın. Faranjit, sinüzit, larenjit, grip veya nezle gibi enfeksiyonlarda dikkatle alın. Bu enfeksiyonlar horlamaya ve başka sağlık sorunlarına da yol açabilir. 5. Alkol ve sigarayı azaltın veya bırakın. Horlama nedenleri arasında alkol ve sigara da vardır. Azaltın veya en iyisi bırakın. 6. Yatış pozisyonunuzu değiştirin. Mümkün olduğunca yan veya yüzüstü yatmaya çalışın ve bunu alışkanlık haline getirin. Bu pozisyonlarda küçük dilin sarkmasını engellemiş olursunuz. 7. Horlamayı önleyici yastık kullanın veya boyun altına bir destekle uyuyun. Baş ve boyun anatomisine uygun üretilen yastıklar uyurken boynu desteklerken başı da geri yatarak solunum yolunu açarlar. 8. Fizyolojik burun problemlerinizi ihmal etmeyin. Burun ve geniz eti veya polipe, solunum yolu darlığı, burun kemiği eğriliği, küçük dil uzunluğu gibi sorunlarda doktora gidin ve gerekirse cerrahi tedavi yaptırın. En azından başka hastalıklara neden olmasını engellersiniz. Ancak bu tür tedavilerin tedavi olmaktan uzak, anlık ve kısa süreli uygulamalar olduğu ve horlamaların altında başka bir sorun olabileceğini unutmamak lazım. Bu yüzden hem hastanın hem de yanında yatan bireyin sağlıklı, dinlendirici ve yeterli bir uyku uyuyabilmesi için horlama nedenlerinin uzman kişilerce belirlenip gerçek bir tedavinin yapılması şarttır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.